Jul terbatak sungai kering. Adapun nang kebenangin tuh 15 menit pian tambus ke Kaltim lagi itu. Kartaknya kada baaspal, ulun terbuat di situ mobil nak terbalik tegelingsir. Karena kada baaspal jalan kuning itu kada da. Amblas mobil itu termasuk nang jendela mobil itu terpatak amblas. Karena kegagalan lubang itu untung nang 4x4 gitu dia malam di hutan situ. Ada hari itu mendampingi orang Malaysia, kalau tidak salah Pak Su, merasa Pak Su orang Malaysia, tertajun ke Danau Lobak ini yang lebor inilah, lalu ikut bahari itu. Nah, yang terakhir Sidin itu kalau disebut Ibnul Waqti, waktu itu berharga detik per detik, tidak pernah lepas begitu saja. Apabila ada semua kalau tidak membaca, mengarang terus saja, tidak ada waktu itu lepas dibuang-buang. Ibnul Waqti memanfaatkan itu maksimal. Nah ulun menyambat gini salah satu daripada tanaman yang ditanam Sidin apa nah ulun gawi, mudahan jo ulun dapat pahala dan Sidin pun dapat keberkahan dan semua murid Sidin tentunya di sini. Nah ulun minta maaf, terima kasih ini manakib nang kada aturan itu namanya betarus ya pendan lah. Minta halal minta maaf kepada pian barataan. Terima kasih atas semua hadir mau mendengarkan. Ampun maaf sekali lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yakni tausiah agama yang akan disampaikan oleh Al-Fadil Al-Mukarram Al-Habib Saleh bin Muhammad Al-Jufri dari Solo. Kepada beliau dipersilahkan. Bismillah. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu وأشهد أن سيدنا ونبينا وقرة أعيننا ونور قلوبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وصفيه وخليله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري واجمعنا به في كل أطواري وأوطاري وعلى آله وصحبه يا نور. ما بعد. Yang saya hormati para habaib, para guru, para alim ulama, khususnya Dewan Guru Pondok Pesantren Yasin dan sahabat, murid dan keluarga dari almarhum Kiai Haji Ahmad Fahmi Zamzam dan segala santri-santri yang hadir, para hadirin semuanya. Alhamdulillah kita bersyukur kehadiran Allah, kita hadir di tempat ini untuk mengenang haul guru kita Abuya Ahmad Fahmi Zamzam, yang mana satu tetes dari kehebatan, kelebihan, kemuliaan, keagungan beliau sudah tadi kita dengarkan dari yang menyampaikan manaqib beliau. Ini merupakan cambuk bagi keluarganya dan murid-muridnya dan pecintanya untuk meniru dan mentoladani satu sosok manusia yang sudah rezeki dan anugerah yang Allah berikan kepada beliau untuk menggembirakan hati baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang berkorban waktunya, dirinya, hartanya dan seluruh
potensinya untuk berjuang agama hingga hari beliau berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan husnul khatimah. Para jamaah yang dimuliakan Allah, ya, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Maka ayat ini ya muntabiqan kepada Kiai Ahmad Fahmi Zamzam. Sesungguhnya kami menghidupkan orang-orang yang mati, kata Allah. Inna nahnu nuhyil mauta. Menghidupkan orang mati itu ada dua makna. Makna yang pertama adalah menghidupkan orang-orang yang mati di yaumul bi'tsah, yang dimana tiupan sangkakala yang kedua, maka seluruh mauta, bukan manusia saja, tapi semua yang bernyawa akan dihidupkan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala dan akan digiring ke mahsyar untuk, sehingga ini santri-santri beliau sudah boleh mengasuh dan mengasah dan memegang wafat beliau. Guru-guru ini hanya dikumpulkan oleh Allah dan diberikan oleh Allah kepada beliau. Sedekahnya, hajinya, bangun masjidnya, ada banyak cabang, mungkin ada 5 apa 6 cabang yang ada di Malaysia, yang ada di Kedah, yang di mana-mana itu semuanya, sehingga sekarang pondok pesantren itu masih tetap berjalan dengan baik, terus berkembang. Maka semua dari pahala-pahala yang dilakukan di pondok dalam berdakwah, dalam mengembikin pesantren baru, dikumpulkan oleh Allah, diberikan kepada beliau. Masya Allah. Ini santrinya, masih ada lagi jamaahnya beliau. Ya, jamaah beliau yang beliau ceramah, yang beliau memberi nasihat, yang membaca kitab-kitab karangan beliau sehingga mengamalkan, mendapatkan ilmu. Maka dan itu terus berjalan sampai hari kiamat. Ini beliau akan menghadap nanti ketika di yaumul bi'tsah dengan pahala yang begitu besar, yang ketika nanti ditimbang tentunya beliau akan mendapatkan surga Firdaus bersama junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa athar. Wa ma qaddamu dari ibadahnya, dari taatnya. Ya, wa atharahum, athar beliau dari pesantren-pesantrennya, santri-santrinya, anak turunnya, pecintanya. Kiai Ahmad Fahmi Zamzami, beliau tidak wafat, beliau hidup. Ya. Yang wafat hanya jasadnya, jasadnya wafat dan dibawa, dikebumikan. Dan saya yakin jasadnya pun masih utuh walaupun sudah 3 tahun di sana. Karena beliau adalah ulama amilin. Ulama ya, apabila mengamalkan ilmunya, maka disebutkan dalam riwayat ada 5 golongan orang walaupun sudah 1000 tahun di dalam kuburan akan tetap utuh jasadnya dalam kuburan. Tidak akan disentuh oleh cacing-cacing tanah dan tidak hancur. Kenapa? Karena mukjizatnya dari Islam, mukjizatnya Quran, ya, dan mukjizatnya Nabi SAW yang menjaminnya. Ya, satu, para nabi dan para rasul jasadnya akan utuh.
Yang kedua, ulama, termasuk salah satu beliau adalah orang belajar di India, di Syekh Abdul Hasan Ali An-Nadawi, ya. Ini berkat tekunnya beliau dalam belajar ilmu, maka tidak syak beliau adalah ilmunya. Saya terkesan dalam batin saya, lembut. Kalau halus itu kecil kali sini ya. Lembut, latih lembut, ngomongnya baik, lembut, masya Allah. Senyum saja, tak ada marah seperti tadi katakan, tak ada marah. Yang bisa mengendalikan, memiliki kecerdasan, intelektualnya cerdas dari karangan-karangan kitab dan hafalannya. Ya, spiritualnya cerdas dengan selalu mendoakan kita dalam sujudnya. Zikir dengan wiritannya, dengan keagungan batin rohaniyahnya, dan juga beliau memiliki kecerdasan emosional. Ya, dia menghadapi orang yang iri, menghadapi orang yang dengki, menghadapi orang yang mengganggu beliau, tidak emosi, cerdas dia. Itu ittiba Nabi SAW. Idfa' billati hiya ahsan fa idzal ladzi bainaka wa bainahu adawah ka'annahu waliyyun hamim. Ya, balaslah orang yang berbuat jahat itu dengan kebaikan, maka orang-orang yang tadinya jahat akan menjadi teman-teman setia. Dan itulah yang beliau lakukan. Ustaz kita 21 tahun. Saya tidak lamalah duduk sama beliau. Berkunjung di Kedah sana, ya, dan di Singapura pernah ketemu, di jalan mana, di airport pernah jumpa. Saya pernah juga ke sini. Waktu Habib Umar datang ke sini, ya, beliau minta, ya, supaya Habib Umar, beliau katanya, Habib Saleh, tolong sampaikan ke Habib Umar, saya punya pesantren itu dekat dengan airport. Tolong sebentar, saya minta barokahnya Habib Umar supaya datang. Walaupun menginjak, beliau berdoa. Sedekah. Baik Kiai, saya akan mohonkan Habib untuk bisa. Alhamdulillah dikabulkan Habib Umar. Habib Umar pernah Habib Umar di sini, datang sini. Saya hantar ikut sini. Itu semangatnya bagaimana Kiai Fahmi itu Zam-Zam meminta bagaimana bisa. Jadi kelembutan beliau, ya, semangat beliau luar biasa, inspirator yang susah untuk kita tiru bagaimana keagungan dan kehebatan. Nah, semangat inilah yang hati mesti hidup dalam hati beliau. Saat beliau berjalan mengingat bagaimana guru saya dulu. Itu hidup santri-santrinya, anak-anaknya di mana-mana. Kalau mengenang gurunya, hidup yang sesungguhnya. Berapa banyak saatnya hidup tapi dia mati. Ya, hidup, ya, karena Pak, asarnya, kesan perjuangannya tetap masih hidup. Adalah muadzin yang azan di masjid atau di musala 7 tahun tidak menerima bayaran. Ya. 7 tahun, 7 sanawat yuadzin fil masjid atau fil musala wala yahsul lahul ujrah, ikhlas lillahi ta'ala. Maka
dapat jaminan dari Rasulullah, mahfud ya jasadihi la yabla fi qabrihi. Masya Allah. Tidak akan hancur tubuhnya, dijaga oleh Allah. Masya Allah. Jadi beliau sebutkan adalah hidup. Inna nahnu nuhyil mauta. Kami hidupkan. Dan itu semuanya anugerahnya Allah. Allah yang menghidupkan. Allah yang terus melanjutkan. Allah yang terus menjalankannya dengan izin Allah, dengan hakikatnya adalah minallah subhanahu wa ta'ala. Tentunya diawali dengan kasbinya beliau, sehingga akhirnya dikabulkan oleh Allah dengan ma'unahnya dan pertolongannya hingga terus ila yaumil qiyamah. Maka niatnya beliau dari kasbi yang termasuk dari niat dan beliau lakukan. Maka ini santri-santri termasuk saya juga. Kemudian meninggalkan amalan adalah yang di dalamnya ada itu syariat. Tariqah bagaimana kita amalkan ubudiyah wal muamalah itu ala wajhil ihsan, itu namanya tariqah. Jadi kalau salat dengan khusyuk, ada jasadnya salat, dan haji itu syariat, tapi tariqahnya bagaimana ngaji dengan ta'zim wal ihtiram, ngaji dengan tadabbur, ngaji dengan khusyuk, dengan khudu'. Demikian juga yang lain. Jadi na'mal ya mutabbiqan bi syariatillah ala wajhil ihsan, itulah namanya tariqah. Nanti kalau bisa seperti itu, Allah Subhanahu wa taala akan hadiahi kita hakikat. Sehingga akan muncul dalam diri kita ma'rifah, dan akan muncul dalam kita mahabbah, dan ma'rifah dan mahabbah akan memiliki derajat-derajat yang tidak bisa kita membatasinya karena sangat luasnya ma'rifah dan hakikat itu. Dari mulai akan mendapatkan takwa jasadiyah, libasut takwa jasadi, libasut takwa qalbi, libasut takwa ruhi, libasut takwa sirri, libasut takwa sirru sir. Itulah hak dalam ma'rifah dan mahabbah. Jadi rohnya pakai pakaian takwa, hatinya pakai pakaian takwa, jasadnya pakai pakaian takwa, pakai pakaian takwa. Masya Allah. Ya, itulah orang yang sudah mencapai menjadi khalifatullah fil ardi. Khalifatullah fil ardi. Kalau sudah pakai rohnya, pakai jasad, pakai libasut taqwa, rohaniyahnya, maka ya beliau ini akan mencintai Allah Subhanahu wa taala di atas segala-galanya. Maka nafasnya untuk Allah, pandangan matanya untuk Allah, dengarnya untuk Allah, gerakannya untuk Allah, detak jantungnya semuanya untuk Allah, karena mahabbatullah yang bermuamalah dengan manusia lillah. Dan apabila sirnya sudah memakai libasut taqwa di dalam sirnya, maka yang gaib ini seperti musyahadah. Yang gaib seperti musyahadah, apa saja yang dia lihat, apa saja yang dia dengar, apa saja yang beliau pegang, ya, apa saja yang lahir ini akan seperti dia melihat Allah. Kenapa? Karena semua berjalan dengan izin Allah, berjalan dengan hukumnya Allah, dan merupakan makhluk dan ciptaan Allah, sehingga semuanya ada Azza wa Jalla. Ya. Seperti orang itu kalau cinta, Ustaz, Anda siapa nama Ustaz? Rasmadi. Ustaz Rasmadi ini kalau lihat anaknya Kiai Ahmad Fahmi,
tidak melihat anaknya, tapi terjasadkan dalam rohaniyah dan batin akal beliau, Kiai Ahmad Fahmi. Pasti dia nangis. Lihat ini. Dia tidak terkesan wajah anak ini dan tubuh anak ini. Yang terkesan adalah seluruh kehidupan Kiai Ahmad Fahmi Zanzam. Betul lah. Itulah orang yang memahami ilmu syariatnya, tariqahnya. Ngerintis Habib yang ada sama. Saya ingat itu. Jauh dari Kalimantan, dari Palangkaraya berapa jam kata dia? 8 jam. Palangkaraya. 8 jam perjuangannya bagi dan dalam hutan luar biasa. Nah, ini namanya pada siapa saja kalau mau berjalan hidupnya seperti Rasulullah akan membalas. Disebutkan melihat aku dalam berjaga, makna ulama mengatakan dia sudah walaupun tanpa istirahat, disitulah roh kita muncul, disitulah kita jumpa Nabi dalam mimpi. Tapi kalau nanti orang itu diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala rohaninya mengalahkan jasadnya. Kekuatan rohaninya mengalahkan jasadnya sehingga matanya melihat rohaninya. Rohaniyah matanya yang melihat. Telinga rohaniyahnya yang dia melihat. Mulut rohaniyahnya yang dia melihat. Ya, karena rohnya lebih kuat dari kekuatan jasadnya. Tidak tertutup, maka melebihi. Disitulah orang bisa ya Allah berjumpa Nabi SAW. Minimal kapan? Minimal ketika kita mau wafat. Rasulullah akan datang. Rasulullah akan datang dan berjumpa dalam keadaan wafat ini, berjumpa dengan Nabi SAW. Jadi itu para jamaah yang mulia disambut oleh Nabi SAW. Bagi orang-orang yang dia selalu menghidupkan dan takuna kalimatullahiyal ulya, dan itulah perjuangan Nabi. Antakuna kalimatullahiyal ulya di dunia dengan menghidup-hidupkan amaliyah tadi itu, syariat, tariqah dan hakikat. Nanti di akhirat adalah ridallah, dapat mahabbatullah dan ridallah dan ridanya Rasulullah wa mahabbah bi Rasulillah, itu dia di akhirat. Ya, para jamaah yang dimiliki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi setiap yang hadir harus muncul inspirasi dan niat yang kuat sallallahu alaihi wasallam. Dengan ilmu kita, dengan harta kita, dengan diri kita, ikuti Nabi Muhammad. Ya, hidupkan perjuangan Nabi Muhammad, hidupkan warisan Nabi Muhammad. Ya, supaya nanti kita punya athar yang dicatat oleh Allah dan ditetapkan dan dijaga oleh Allah walaupun jasad kita sudah daripada membuat ngundang macam-macam undangan yang bikin ikhtilat laki-laki perempuan. Ini foya-foya. Ya, tahu hakikat. Kirim sana ke luar negeri itu. Murah ke Hadramaut, tempat Ahlus Sunnah wal Jamaah, tempatnya para aulia salihin. Ya, pulang dia 100 santi dicetak sama dia jadi hafid Quran, dicetak dia jadi guru ngaji, tahu ilmu agama, 100-100-nya dakwahnya dikumpulkan, dikasihkan kepada gurunya, dan amalan gurunya ini dikasihkan kepada yang membiayai, cuma 150 juta. Ini namanya tijaratan lan tabur. Ya, perdagangan yang tidak merugi. Ya, terus
Satu dakwah di Kalimantan Selatan, satu dakwah di Kalimantan Barat, satu dakwah di Kalimantan Tengah, satu dakwah di Kalimantan Utara, satu lagi dakwah di Sumatera, satu lagi dakwah di Jawa, satu lagi dakwah di Malaysia. 10 orang tersebar. Mati, antum hidup. Antum mati tapi antum hidup. Atharnya. Inilah inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Wa kulla syai'in ahsayna fi ima. Iya asarnya nih. Karena antum mencetak orang, membuat sumber daya manusia menjadi orang-orang yang berguna dalam perjuangan. Nah, itu. Ini dengan harta atau dengan jabatan. Apalagi seperti Kiai Fahmi Zamzam nih, hartanya digunakan, pengaruhnya digunakan, ilmunya digunakan, hidupnya digunakan, sudah memang hebat. Susah kita untuk tiru beliau. Tapi niatlah paling tidak berapa banyak yang bisa kita tiru. Tapi kalau santri-santri masih muda ini, santri masih muda bisa. Mungkin bisa antum niat untuk bisa melebihi beliau. Bisa. Kalau Allah kehendaki bisa. Karena generasi itu ada 3 derajat. Ada yang namanya lahik. Lahik itu menyertai, menyamai gurunya. Lahik. Lahik. Gurunya ke sana dikejar sama dia. Ilmunya dikejar, amalannya dikejar, dakwahnya dikejar. Asal lahik nama, yalhaqul gurunya dia. Tapi ada yang namanya sabik, mengalahkan gurunya. Gurunya begini, dia lebih kencang lagi dia ngejarnya. Karena taufik minallah, anugerah dari Allah. Di antaranya siapa? Seperti Al-Habib Abdullah bin Abi Haddad. Itu beliau sabik. Banyak guru-guru beliau yang ketika beliau masih muda beliau ngaji sama gurunya, belajar nahwu, belajar sorof, belajar syariat, belajar ini. Ketika beliau sudah pada makomnya, guru-gurunya ngaji sama beliau. Guru-gurunya itu ngaji sama beliau. Amaliyahnya kalah dengan amaliyah beliau. Kewaliannya kalah dengan kewalian beliau. Sampai beliau jadi kutub. Banyak diantaranya seperti itu. Namanya sabik. Jadilah kita sabik insyaallah. Sabiqunal awwaluna, sabik. Ya. Nah, yang ketiga ini yang berat ini, mahik. Mahik ini ya sudah ketinggalan jauh dia. Bahkan mungkin ada orang itu berbeda dengan gurunya. Ya, berbeda dengan gurunya. Akhlaknya gurunya macam ini, begini, tapi dia tidak, ini mahik. Wa yadubillah. Jangan seperti yang ketiga ini. Jadilah lahik atau jadilah sabik. Amin. Nah ini bapak-bapak, ibu-ibu dan saudara sekalian, ayo masih punya kesempatan kita mencari amal jariyah, mencari athar dalam kehidupan kita. Ya, mencari athar dengan cara yang paling mudah bagi orang-orang yang berharta ini. Tadi itu membuat investasi sumber daya manusia, mencetak orang-orang alim. Tapi saya sarankan putra guru kalau bisa, ya putra guru, atau orang yang bukan putra guru tapi orang ini pandai nih, cerdas, otaknya bagus. Akhlaknya bagus, jangan ini akhlak ini penting nih. Nanti ini pengasuh pesantren tahu ini anak ini akhlaknya baik ini. Ini tawadhu anaknya. Nurut, mustaqim, istiqamah, cerdas. Biaya itu. Sebab kalau akhlaknya tidak bagus walaupun cerdas, takut nanti ya mahik jadi mahik. Muskilah deh. Kadang-kadang ilmunya buat minteri orang, ya ilmunya menterin orang, ya karena dia hatinya kotor, walaupun akan akhlaknya buruk, hatinya buruk, diisi yang bersih tetap kotor, karena itu kotor.
Jadi membantu dia untuk digunakan, karena dia sombong maka ilmunya digunakan untuk kesombongan. Karena dia rusak, ilmunya buat kerusakan. Dan kalau orang alim punya ilmu, orang alim artinya tahu ilmu agama, tapi dia rusak dan dia sombong, kerusakannya lebih besar. Kerusakannya lebih besar. Karena apa? Orang tertipu dengan Quran yang diucapkan, orang tertipu dengan hadis yang dari mulutnya, orang tertipu dengan pakaiannya, ya, orang tertipu dari alumni mana, tapi dia mahik sebenarnya, dia mahik, dia tidak menuntun manusia kepada jalan yang benar, tunduk sama dia. Menyebarluaskan kejelekan dan kejahatan. Ada enggak? Ada. Maka cari kalau kita membiayai orang, cari santri yang cerdas, ya, santri yang memiliki akhlak, nurut orangnya itu. Insya Allah jadi lahik dan jadi sabik, ya, gitu. Ya, demikian yang saya sampaikan. Mudah-mudahan kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, Allah Subhanahu Wa Taala berikan kita kekuatan, taufik dan hidayah untuk bisa mentoladani Rasulullah SAW dan mentoladani para pewarisnya Nabi besar Muhammad SAW. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Hayy Qayyum, Ya Dzal Jalali Ikram, Ya Arhamar Rahim, nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah wal mu'afata ad-da'imah fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعملا صالحا مقبولا ورزقا حلالا دائما واسعا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت وعفوا عند الحساب وعمل من العذاب ونسيبا من الجنة وارزقنا نظر إلى وجه الكريم يا رحمن يا رحيم. نسألك يا الله بجاه سيد المرسلين وأشرف المرسلين أن تجعل هذا المعهد معهد الياسين وجميع المعاهد كي أحمد فهمي زمزم إن شاء الله من أبرك المعهد للأمة ومن أنفع المعهد للأمة إن شاء الله تخرج إن شاء الله من هذه المعاهد إن شاء الله النجباء والأذكياء العلماء الأميلين هداة المهتدين دعاء في قولهم وفعلهم وحالهم يا رب في مشرق الأرض ومغاربها بأن الله يحفظهم وينصرهم ويكونوا إن شاء الله خريجين لهذه المعاهد النجباء والأذكياء قرة العيون سيد المرسلين وأشرف المرسلين حفاظ القرآن العظيم علماء والعاملين يا رب العالمين يدفع عنا وأنكم وأسرنا وأهل بيتنا جميع شر الفتن والمحن والأمراض والأسقام والوباء ما ظهر وما بطن واصلح لنا شأننا كله برحمتك يا أرحم الراحمين بنيتي بأن الله يغفر للكي أحمد فهمي زمزم مغفرة تامة يا رب يعلي درجة بالجنة إلى فردوس الأعلى مع النبي محمد صلى الله عليه وسلم والسلف الصالحين يا رب جعل الطلابهم وجعل كذلك ذريته إن شاء الله ذرية صالحة وذرية علماء والنجباء والأذكياء وحفاظ القرآن العظيم ومستمرين إن شاء الله في دعوته والحركته وسكنته وجميع ما عمله يا رب العالمين يا الله يا غوثا يا رب يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا الله نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم الصالحون ونعوذ بك من شر ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم عبدك الصالحون وأنت المستعان ولك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم بنتي بأن الله يغفر لهم ويرحمهم ويولي درجتنا ورد علينا بركاتهم وأسرارهم وعلومهم ونفعتهم في الدين والدنيا والآخرة وجميع العلماء في بنجرمسين وجميع العلماء في كلمة جنوبية وجميع العلماء في القون أجمعين والله الصالحين والأرواح والدينا والديكم وعواتنا وعواتكم وعوات المسلمين أما ومشايخنا ومعلمينا بأن الله يغفر لهم ويرحمهم ويغفر لهم ويرحمهم ويؤلي درجة بالجنة ورد علينا بركاتهم وأسرارهم وعلومهم ونفحتهم في الدين والدنيا والآخرة واختم لنا ولكم بالحسنى بعد عمر طويل في طاعة الله بخير ولطف وعافية وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رحمك المهدي إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يضل من يعز أديت تباركت ربنا وتعالى فلك الحمد لله قضينا نستغفرك ونتوب إليك وصلى الله على سيدنا والنبي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين قبول إن شاء الله. Terima kasih kami ucapkan kepada Al-Mukarram Al-Habib Saleh bin Muhammad Al-Jufri atas penyampaian tadi. Mudah-mudahan kita semua dapat mengambil manfaat dan juga dapat mengamalkannya di kehidupan kita sehari-hari. Acara selanjutnya yakni tahlil ringkas yang akan dipimpin oleh Al-Fadil Ustaz Haji Marbowi Zamzam LC dan juga doa yang akan dibacakan oleh Abu Saleh Al-Habsyi. Kepada beliau dipersilahkan. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر وسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب فاعلم أنه لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله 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 لا إله الله لا إله إلا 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 الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم يا الله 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 اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين الفاتحة Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa ala alihi. Allahumma yassir wa baligh wa taqabbal qalaqna min Qur'an min qul la ilaha illallah sallallahu Muhammad wa alihi bi hadzal mazmu'an hadiyan wasilah wa rahmatan nazila nuqaddimu nuhdi ila habibina wa syafiina wa qurra Muhammad abai min anbiya salatu wa sahabah wa rabah wa tabi'in wa tabi'in ثم أئمة المجاهدين المقدمين والعلماء المعلمين والمؤمنين والقراء والقصيرين خصوصا إلى روح أحمد بن جمجم مشاهد وصول قولهم من جميع مشايخنا وصول مقولهم اللهم بيد أنه منا تكفنه منا إتكنه حجابا استنى النار اللهم بر لهم مرحبا ربنا تقبلنا وتب علينا ربنا آتنا في الآخرين عذاب النار وسلام بفضل سبحانه وسلام على المرسلين Alhamdulillahirabbil alamin taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Dengan berakhirnya tadi maka selesailah rangkaian acara kita pada pada siang hari ini. Salah khilaf mohon dimaafkan. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sarwan ke pameran. Assalamualaikum Bapak-bapak, Ibu-ibu sekalian. Di sini ulun menyampaikan jadi ulun besaruan bedahulu acara Haul Abuya nanti yang keempat. Jadi diundang setahun bedahulu